Jalur dalam penumpang kejadian yang terangkat tidak bagian KL menuju 12 akan dikirim dengan kereta kereta pertama dan terakhir dengan penumpang wanita. Penumpang tersebut memiliki politiknya penumpang dalam barang dan konsentrasi dengan tertinggal maupun tertukar di dalam rangkaian kereta. Mengawal kereta suara melandasan melalui pengungsi yang panjang. Kereta mendatang Muhammad Jawa Selamat sampai tujuan.